Naalakkersuisoqarfiit inuttalersornissaat pillugu Naalakkersuisut siulittaasussarigunagaat ullaap tungaa oqaaseqarumanngilluinnarpoq. Siumulli allaffeqarfiani tusagassiortunik alaatsinaattoqartillugu ileqqorineqalersoq ullaap tungaa aamma atorneqarpoq. Ataguli utaqqiisaa aaqqissuisoqarfimmit eqqoriaagallarta. Kim Kielsenip naalakkersuisutut siulittaasunngornissaa ilimagaarput. Martha Lund Olsenillu Siumumi qinerneqarnerpaanut sisamaasup naalakkersuisoqarfigisaminut uternissaa ilimagaarput. Demokraatit marlunnik naalakkersuisoqarfeqartussaammata taakkua qinerneqarnerpaanit marlunnit inuttalerneqarnissaat ilimagaarput. Anda Uldum aningaasaqarnermut naalakkersuisutut Nivi Olsenilu siulittaasuminit 400 missaannik taaneqarnerulluni ilinniartitaanermut naalakkersuisunngornissaa ilimagalutigu. Atassutikkut siulittaasuata Knud Kristiansenip naalakkersuisunngornissaa ilimagigaluarlugu naalakkersuisoqarfimmi sorlermiinnissaa assut eqqoriaruminaatsipparput.